Fi jyst dod mewn i cell B, sbectio'r tent. Tywydd bach gwell wan. Ond dyma ni, pod skate tent. Blwyddyn a hanner gwrthsefyll cymaint o storms. I batro weekend ma. Fel ma cell B. Tent completely. Not in a good place. So totally ripped off. Tore. Huge rips. Oh, so mae'r thing di sheario esblygu. And it's just been getting worse and worse. Siŵr os wneith o neud ti rips yn bob un cornol. Cymaint bobl ifanc sy'n cael use o y tent ma, ond today is its last day and I get it on. Rest in peace.